Lukricito ki Lukricitayo wa ki jo me Orthodox Church ma tye Gulu gubedo ka kwero gin ma kilwongo ni Good Friday lawor-ni. Kwer-ni enoni oneno dano madwong owoto kun kiporo wot pa Yecu mutingo yat ariyane me cito i wi got Golgotha. Demonstration enoni kono pol kare involving sacrifice pa dano me emulating jami ma Yecu obedo ka wok ki iye i te kare ma piny nongo nwang bote. Rev. Father George Piloya obedo i kin jo ma obedo ka wot ki dano kun en a ki i bar Dege Layibi nyo ni Gulu West Division en lego i Orthodox Church omiyo tam bot dano ni can ma tye i Gulu City ni omyero dano owek dong guto kacel ki Yecu Kricito ni onyo Yecu ma obedo bene Lakricitayo i kare man me po pi en kit ma en ocanne kwede-ni. En tito ni pekki dwong i Acholi ki Gulu City dok dano guyelle guket jamine i lega wek gin-ni giyiko kacel ki Yecu. I bute tungcel kono, MTN otyeko konyo Gulu ki Wells nyo ni calo Wells ma obi serving dano ma romo alip aboro aye kulu i Gulu City. Pol kare gamente kati ki policies me tino cene i cities, municipalities ki town council ma kono gin pe neno ni diyo lwak matek. I kin policies romo bedo iye puto tangio ki dong destroying sources of water mogo ma nongo dano tiyo kwede. Ento MTN okonyo Gulu City ki Shell Well. Lira City kono dwong ki Shell Wells loyo Gulu. Man ki confirming ni bimino pii nyo bikonyo dano ma romo alip i aboro ki fresh water. Peko me pii kono tye serious i Gulu City ma pe yot. Tye i kin gin ma weko pii tye expensive i Gulu City loyo wa Kampala City. Eni-ni gin ma kilwongo ni giving back to the public and pwoc madit tutwal bot MTN Uganda me cako giving back to the public ma kome nen kuma eni. Pol kare MTN ginongo timo gani mere i lobo pa jo mukene ento pe timo i lobo pa Acholi. Ka dong ero nen kuma eni-ni, wan dong wawaco ni wumedde ameda kwede pien ni i Acholi ka eni-ni ki Northern Uganda bene dano gitiyo ki MTN matek so kony kwo pa jo ma konyi i biacarani wek biacara otyek wire calo lawala maber. Man kelowa i agikki pa lok angeya macek eni. Videos madwong pud tye iromo neno ne so spend your time kun I take this opportunity me wishing iri a very happy Easter period uh, kun ikwero nipo pa uh, Yecu lono to. Yomcwiny i family ni yot kom bot luremi wa ki in weng ibinena pwodi i channel-li ka ci i subscribing. An apwoyo.